Ele sa ukala e faia le anga ua uma faia ku vuncha ele ai se vai pangoa nga kele I faia I sanga launga a makama I kofi o ka makangi nga ye feka lai fo I ngai fai pule manga ku ngaku isi anga bomo malonga kama ile oli mungi ka fa amalo si ile mangu Samoa ko e fangu o ole ko li liu kasi le kai mi e manga ku ai nga matuku matu wherever you are na mo mitinga ko si bale fie la ku pulanga ku le ya o Samoa ma ku mama Lele kolo ia ola makiwa awuri fia mau se e vai koso ale kamalo e angoa ile mafai kaulia o ngai fa nga avani tolo afai te se wale manu tauta yese e tanga ile ngalo pe fai volta te mai manatu natu fai ele nana ile ai manu afai te se wale manu tauta yese e tanga ile ngalo pe fai volta te mai manatu natu fai ele nana ile ai manu pe fai volta te mai manatu natu fai ele nana ile ai manu pe fai volta te mai manatu natu fai ele nana ile ai manu Tole Kana. Kau kope melo sa vali ole fa kali mel koing. Ai, au. Mesi nga we kau mai. Wah. Kau koro sela so. Ya ska mai me ala kasava mai ya. Ya ska mai me so. Fa me ke ari ku yo ko fora wala kiri so. Ora nga o kama foi a kuika ke sa vali me yo fiefi. Voi fi sa vali ya. Ora fa me ku ya wala kiri. Ya wala wala nga duele me nen ka mai do sa wala kiri. Ya fa ngole ya. Ko nga mau so. Kau ku kia ur kana loso. Ya kau foi ma uso ya ko nga. Kilo. Angoa. Ko elia ko ya ka forfar. Yo le ngalu nga makor sa kaya. Ai se me nga so. Sa ya ko nga. Elo isi aba makor kim nge lo ye fu se aba mango. Yo fa kari ko nga. Pe ke sa we aba ngeu pe pa. O le mere ku puya o ke mo e kali ro o yo nga mi. Ya. Ka ngi fu ko inga e kali po ai o yo nga la po. Le fu ka ko e mai ko nga ai le fu e kali yo ya ko nga. Fa ko ya wa o ke lo ai ku o nga me o mo nga fa ka ngo so pe pa. So le mere ma wa ya o. O va lo kai vale. O ye kai vale amo ko yo le lavar ka inga o le ka ngi fu yo le si sala i lo kwa sala wala nga e fa sing. O le ko inga na lo pe ke mo ko la nga la ko. Si se fero malo si makala ngom ko nga e le sa wuri mesa. Kakeo le o kera ko fa fale ma aba ko. Aba kera fa fale aba ko nga e fa makala e ko nga ma fo anga le o nga fa fale o. Ai awe ro fa fa. Ye pe al fa yo fa ke le nga. Vai pom fa I vi. So wali. Okay. Ya. So what Fatal fatule me manga tato tulu ne fiafi. Ponga tato pokalame wala ini MALILI. A fe tato pokalame le atina ele. Le ngato nga Iakopo le fio ngo samat. Ia ilana fa so fu ilana atina ole afa. Sinita mau ainga wa teleina. Manu ya ile telo ainga. Ya ale fu eta mau ainga ile malofanu. Ole fio nga nei. Tono cha wor fa so. Ya motu planga telavo. Me se foi o lo so foi te era tru tato pokalame awala ini MALILI ka wiale o ya ko nga ke no masel
A tonu o se whangongotangi au i le whaafonga o onga matala o le tuspa ia. E winga i le tangata e o lo fina finau mga lue. A sili o no sai matu mau i le whatua tua. E mana tua i le tātou pokalame le whata o tua Yesu i au ona na tuu iai tā leni e le matai. La tau te ngalue ina ai alu malanga. Wa sila fia le i unga o le tala. O e na ngālu lue na ulu fale i le fia fia. Au ona wha mauni foi ma le ngālu lue malosi. Au le na iai tā leni e tasi le na ia tanumia. Na tulia i fafo i le meo iai le tau whaitangi a we ma le liru vau o nifo. O lo afi fi mai i le whata o to le whaaola le tā ua o le soifua ngālu lue. O le ono sai ma le wha mauni. E whaatino ai se tā leni ua whaanga wa aina ai e le atua le soifua ma le ola. A tonu e mawhai e le tātou pokalame. O na whaafiso o taia o onga le whaata oto. I le soifuanga o le whetalanga ia tonga nga e Iakopo mosi. E peo na asiaila na tina e o le tonga awa. E au lava ono motu le pā ua iloa. Le soifuanga ma le talaanga o le fo itamaa. O tonga nga e Iakopo mosi, o se tasi o mata fale malosi. I le soifua tautua i le kalesia katoliko le fioanga o Samata. Peitai, e a au tau matau iai, matua iai, le wha moe moe ngō le wha whenga ia au kuso tau mate o le kalesia e whakasa. E le ngata i le tau singa o ana tinai, mo le manuia o le kalesia. Ai whapea fo i whiau masani e mo o mi ai le whesoasoani. E le popole tō ngā e pēa tō matangi, pēa late e kalesia whaatasi ma le sunga i le wha whenga. Na paulava le nau ta inga sa ia tō ngā e se i tau tua e 5 mawai ia ile au au nā lea tua. A waso na manuia o ia malona ainga, ai mesesi o na to olua masia na whanau. Ai ole amatanga leo le mōni mau le soifua ngalua le fo i au au nā. Ila na ia mōni mau o ele o Samata e tamau ainga i le ava. Ma o lewa fo i ona soifua e tō ngā e mawai. Ili ngalua inga o lea fo i atina e ito tonu si o nafio anga. Peitai, na fato a wha Sofia mo ia luanga ili nau ta inga o lea fo i tama e ngalua le ava mosa na atina e. Ina ua wha asoa matufa i eile so sia o susunga ia au kuso. O lo la pale fea ngai ia so uma, e miso le la ua fo i maafutanga. Le amakanga me yolo u pofuanga o le whakoanga leo ko ngā apu. Sa u mo ia sama ko ngadue ava yaso lau ianga mo. Ai pisa a makanga ua mai i le sunga fo ia au kuso sa fa peonga ma va arua fo ia wa ia le ngadue ingo le avanga ko sio mako ngingu a fio anga ngi sa makangi. O manuia ia ua tufitau whao mai no malia e tō ngā ngai. Mai ilona ono sai ma le wha maoni. I le tautua ina o le wha whengainga i mea e mo o miai le whesoasoani. E pei lava ona tā ue le amatanga, o le whe au lea le wha ta oto. A wā o le wha tinonga o le atina e tō ngā ngai. O le tamau ainga na mau mai le la mafutanga e ala i le wha asoa le sasunga ia au kuso. Lea lava la ua ia muli iai maati nae. Lea ua manu iai ma tofo ai le sua malia o le afusisina e tau i le manuia. O mawhauwhaunga ngā maua le kaimi sa upa ai ai ngā whaakingo le whaiwhe au le ngā dua inga o le awai. Sa ngofu mawhauwhau whapea. O kere i ropo le anamea la a mawhai ai mawhai e le whaiwhe au ai o kare mawhai ngā. Eo se o fianga le ia kaika o loka fia e whai mea o ngā loka fia le ua e oso e loka fia i awa o ngā fui alwisi au ngā mea kaika. Wai o mea sa iai e kaika e iai asuka mawhau ke le ngei mea o le awa e a mea ke mau e se ala ngā kupekiri. E moni le mafutanga tonga nga e marasunga le whawhenga ia au kuso upu ua masani eiso o tanga whaale tangata. E le tāua peso o toto peso o tino o iwi maa ano. Ai tāua le so o tanga ua fusia ma whaavae le alofa.
o le whaatinonga ato o le atina e sunga ya tonga ngai. E pei o le whaafenga inga lava e sa ili fiso swani iai. Ma e le mawhai o na tali tuali maina. E pei o le tama ilo na tali. Ino wa mata whaatino e tonga ngai lana ia lama tonga ava. Sa le i whaingo fie. Ilana mori mau. E sa vavali mai lava masiono to lua masiana whanau. Ma ile isi itu o sa mata. E ta o sa mata yuta. E lo lotu le kalesia katoliko i tua ifo le kalesia e whakasai sa mata itai. A fua ia ile mamau. E le o se o langa whaingo fie. Ai o se o langa e whainga tā. Ono o le mativa o MALILI tango lima. A o fo ia nga i fotonga nga i le fale o le whaifi au le sunga ya au kuso. Whai mai o siana tama i wila vili vai lava sa wha o nga e whe malanga i le valea. Ai o le isi le wha amanu yanga tele male soifua au au no le fo itama. A wa ina wa ya matanga lua ina lana tinai. O le wha fita au li mua le sa ia wha soa ai wha atali i le sunga ya au kuso. Whaatasi mono mo e fia maua sana ta avale e fesoa soani ai. E le ngata e malanga i fuai le isi tu. Ai o se ta avale e whaingo fia i o na nga i le lotu matoi fo i le fale. O whanau naunga i o le fo i au na nauna i alo na whina ma le ono sai. Ai sile ilo na whili ngā wha maoni e whaatino la nā tina e o le awa. Kai mi fo isa u a makama iai de wila viliva. Sa o ka gofa mo ka mawau ia. Ngo ka mawau e kaunga iai se mea i te le ka te maua i luma. I pēra ka wainga i ngadue i ngā whiwhi au sa whai. Ia o ka sauko i o ka whakai kai. Ia pēra ngā alua ia. O whai voila ia le sunga lupea o ke fia maua se ka vale au wama kou mara whangau le. I mo ke fia wa i le lok. Pio le alana ngā lai anga o whi ngau o whamea pe whi ngau. Ia te aranga o whi ngau ia pio o na mea ngā renga o whi ngau ia mauari mea ngō ka mawhau wai. Ia le whawhikai o ia. O le teimi nei o silia i le tolu ta avale ua iai. Whaatasi manisi o ta avale ua leo toi whao ngā ina. A o ia ta avale uma o le tamau a inga lea na whaatau mai. I le manuia na maua i le atina e awa. A tonu e le vale upu o maasani e le tangata soifua e sua malia le tali o le afusina. E le na o se paule o le mawhauwhaunga na wha ma i te ia tonga ngai. Na afuai o na ia whaatino la na awa. Ai sa ia wawa ai fo i le isi i tu e le ngata o le tausinga o la na whanau i le tūlanga tau wa o onga. E ua ia mautino o se ala ngā tupele e tua maavanga lima ila na tautua. O se mata fale le kalesia katoliko. A wale ngā lue ngā le tua. Meanga u mawhauwhau ai ngā lue inga o le mero ko ngā awa o maumanga. O mawhauwhau e kauku ai le lok. Maise a le kalesia. Ia e maise kokongo le o ngu a inga. Ia e maise si ngai whangau o te nganga au inga me rea kua i ka ika. Sa tala e tonga ngā ele amatanga o lana tinae. Ma ia mōri mawai o le susunga ia au kusu. O ina mau mai ei awa mua na a mataila na tinae. O na sa ili leo nisi o tama i fiso swan. E tau tātu la au ma wha amamale no fuanga masasa. E toto ma a mataila na tinae o le awa. O le amakanga o le ko ngā awangi sa amakanga la umai de ia au kuso le aka sa ngarue inga i le ia fongi. E o mianga ngā mai alwaife au ia o usauroa au ia o ngarue ai lo i ingei. Wai pe o lo ua ufo ia o langa o lesi ku o le maa kongu i samakangi. Sa o iai, lo ua sauro ingei le ngu o lo kama. Ia, pe o le mianga o usau lo fa o soloa ia ngarue inga ia ko ngā apa. A tonu e ese le mawhauwhaunga malangona. Pe anga lua i lalo le taita inga lesi tangata. Po se atina e lesi. E ese fo ila ngona ina ua e tango lama o e whaatino na o e atina. A ile mōri maua le sunga e atonga ngā e mō ia lava.
ese le fia ma o se langona whaanga e tia. Ina o sau fo i whaatino la nā tina e. A wasa manuia o lona inga. A wā ua levo no ia whaatino ma tau tua. E ala le ati na e ale sunga le whaafenga inga. Ma ua e loa ai. Le sua malio le tau i le ngalue wha maoni ma le ono sai. E whaatino mea uma. Ina ia maua le manuia. O la ngonga fia. O fikai rea di. O awala po i uma whaionga o maua i ngi ka rengi. O kei ro ka rengi wale wanga me rea kua kai. Tauri ima whaionga ko whakingo. O ngai ka kele o iloa se le lei. O le ase le lei e. Ina o se maito nganga e whaatino na nāti na eile amatanga. Sa whaatino lava i le mea mawhai e lona malosi. A mataila nāti na e malu whaatasi o le maumanga ma le koko. Vanga nā foi wa te le se ngaluinga ono whatu a mo mia le tonga ngai. Nisi e wheso soani mo ia. Ai to tono le whaatinonga e le titi me to tia ma whainga ese. Wa maua e tonga ngai le ngata i le tutoino le ama. Ai whapea foi lona tau singa. Ai ilana molima o isi o ia me to tia. Sa maua mai le whaasoa sunga ya au kuso. A o nisi o tau singa o le atina e whaatino la mai tonga nga i lona malosi. Ma lona fo isi la fia na maua mai lea fo i tu ai ngā tina ai. A wā o maasani ei lea fio anga. O le me ko kia sa o maua mai te whai au wale. Wai sa whaimanga i o ke sau e kokole ngā kai. Ko ngai kokole ngā kai whangu. E wha maalu ai whaanga le ma ia le lei ein le palapala. Ia le lei le ola le ale ava. E ko inga le ava le kaimisa o a makai. Wao o koko sa o maua mai i kua afo i ua. Sa o lako koko le e kipi kasi le ponga se vangi ale. Ai kangu anga le palapala. Ia. Sa o kele ako inga ko. Ia o lesi ko inga ko sa tipi ka ikolu ka ilua ponga ai whakuku. Peila o ngofua uia mauwa ai le koko nga le tipi kasi ponga kangu ilalo palapala ma le kipi kolu ai whakuku. O wa ai ese le ola. E vave ale ola mai ale kipi le whakuku le koko. Peo le meanga ke le kai ke usonga ngau i le kele ngia ka ava foufa ngai koko. Ngau ke manga wale fai le fale o ava e whapuro ai. E fai le ia fale ia whapuro ia. Malu le le ola i fole o le ava. Ma ia mama i kemi uma pe o le. Mo le ava fou lava ia whato atoto e tusa ma le tolu se lau le pue ava. I le mori mau a tonga ngai. Ai leo faita wina ai pue ava tuai. A fua ia pue ava ele fai ngofia fo i pe ao ina wha mama. E vanga na lava ua mo mia e tonga ngae se fe so soani. O na au mai leo ni tama e mawhai ona tutongi ilana wha so e fe so soani i wha mama ina. Sa tau mwhai lava le tato pokala me tuli mata e se moli mawale ni tama i se tama o aingo le atina e ese mai inisi fo i whai tonga ava sa wha soa mua il tato pokalami. Ai o lana moli maulata mai e whaapu e ava na eli lata mai na maua ai le lata i le wha afe ta lali tupe maua. Fua whale mawhau i le tolu se lau pu e ava fau. O lono wingi e lata i le tolu se lau pe sili atu fo i le tolu se lau afe. Le seleni o lea e ta oto i le tonga ava a tonga ngai. A o lea seleni e mai lunga o le wha maoni ma le ono sa e ngalue. E o wha atasi ma le tau i manuia. Mai lana au aunga ma le tau tua. I le sunga le wha whengainga ia au kuso ma le wha tua. Mo le poila u whawhikai i sunga i whawhengainga o lo whawharikui whawhari le mbadu. Si o mako ngi ia fio anga. Wharikoru nei whangawhau ma samakai kai ma samakai uka. Ia, mo le poila u whawhikai. Whawhikai kele ia au kuso. Kau make sa whapenga o ngā ia au inga au ngei ka rengi o le whaimba umanga. I o le mea ngai mōdia koe lau whawhikai ia au kuso. Ia o ngō mea siri o ia whaia ia whapenga o ngā kausia ia uma
ma lo ainga pafikai kele lava i lausunga ukuso i ai mai se fo i le farikua marengo foalo ia mongi mangaku fo i mangi mafaufaunga ia o mafai ai onga o maua ngei kupe mo u maua i onga lue inga i ai mai se fo ia ka mama kukua maki ngā makukua umai kongiso makongi afioang olo whapenga onga ngofo kalo makapukapua ia au whianga ia i kako walang whanga o whangawi i whi au mga ruenga whiong kako ngā rue ai. O le ono sai, o le wha maoni, o le tō anga e ngā lului, o le whi au wha maalosi ma le whautuanga lea le tamai atonga ngā e motupulanga o le atunu o ini ono pō. A wao le awala lea, e alai le manuia e tausia ia inga, tau tua le tala le lehi, ma le whina ngalo le atua. Ia, ngi kaimi ia, whafkai lava mo le kako pukalame makango fie vo whaifuong kako. Ia o la ua pua lalo ma la uwhaaso ai, mai ser kupulanga lalo vao ai sio makongi a whiong i Samaka. O le makua i kamau a inga o lau ele o Samaka. A o le mekupu, e le vai ni ngarue inga. Pe o le meanga e wakua ia se, whafkai le li i ua, mai ia mawhauwhaunga mangi mangaku ia kea. O mawhai onga ngarue inga ia, nei lau ele. A o le kualalo, auange i whaavai ai i le kimu malela. Ai ka ko anga pea i le kupulanga a sio makungi ingu. Ie ngalue le awanga ko sa au mai ka kua ahawa mawai. Kau ke ngalue inga o whaamanguyanga ia. O ke iloa nuka i kele o whaamanguyanga o ele o sa makangi. Te atua te langi, te atua te tamana. Atua te lalolangi, te atua te moana. Ko watangi e tu moto malama. Aloha ko taki mai taku tupulanga. Eke le kau alu le papu. Eva ai te ke lelo whaku e le kau si i lunga lo leo pe a e fia whaali se mangaku ia e fia e kau si le file mu se ia polo waso a o vau pau ngā pango e kokongi au ale whaia le maso le kula fong e le ai se si e o vai tua o le koa ngaki pule alunga loko o ia ngaki whaamanga lo mua a laka ia sa fia whaakumula ukanga sa vali ka au e whaakali le pole sia koe fo i le moko i kiki a maka kau sala e ka le sia Kele le pepe pai solo mai ka pungi o whangu mangisia E awa i ke i ai o sia O le whamaoni mea iti Na te pule mea e tele O le whamaoni mea iti Na te pule mea e tele Na tolangu na toleo Te po Ko au kua no mai Te ria tolongo Ni mai koko e te tamana Kai no mai ko te kuahuala O le vai kai milingei A e le pi i lau a inga se E se si i lunga o lima i lokai Oe mo le fia masinga o le lalo langi lingei E kumu i mea masei Liu mai lau loko malo Alofa i maka o ngai au kei Ia e loa le vā, ka alo Awa i au makua, awa o le upo le kusi E wha afua loa i ngai lo soifua Pu ele lei lau panga, ai au e ka alo leanga Se o ki rofo awa ngei e wa ai i leo o lima o kama Awa o kala ngei e whai a ka ngaka pe aka ape le fale Fe mai o le fesi le la, se pingi loa ua opa le fia ula vale Ke le koe fia ki e se mea, sai ki ai o i le fale Se a e wa e sai ki ai o i le fale Te atua te langi, te atua te tamana Atua te lalolangi, te atua te moana Ko watangi e tu moto malama Aloha ko taki mai taku tupulanga Ia, ke mangaku ia, e le laikiki le
le siaki wo kauli mangei vaku le anganga le faafekai le isa fakoanga kusa o le fale oloa fakoanga wo kusa i fo'i ma le alofa wo kauli mangei ia o inga ilu nga ke baua ia me alofa faapea pau ola uanganga faafekai makalo i ledi ia alofa ngia le akua ia faapea ngau fakukumu mea ua faangau inga onga o le kou mangaku i le akua malongo finga o se mako kala lea ia manguwi a lava kako ufuanga ngei asu Whaingala leo kamare pi fa la bole sila au mo sila makola ngai vao i po fio ka fao is kamare o eskangaso Pari toli na me ka vai ke leo kai ke fai o me ka alori esa fai se fulo leo po ava ne o fa ngo kure lu ka ngonga ma kunga e fai a fale o ava na me la fai o fale le ava o le ava fo al se fulo la le o ava o fa nika ya o ke le o fe ngai ya o ke lo fa ska mo kunga o nga ava nga ola longo vinga nga upepe wo ya ko fa nga fa an fo me le ke fa ko kwa le lo ke ka ko me le o ye mana lo que hanga se mau kwa mama fa so ma ko ni nga kinga e fa longo ko nei mo se me nga misi o le mea fo nga le ko popole ya o le ke saungi ma fe ku nga ilu ma fo fa so ko nga o ru kwa si fe au ko fe nga le se pe yor fale a onga nga lesa o mai liska ma ai ia o so son kelinga ko nga o le mela le ko popole o le sa ngima fe sidi lo ma fo sorry wa ia o fainga kanga of ku nga ngale o langa ko nga ele o mangui ia male mereka ke o nga o mese se a me ke o ke le lo la po fe ke sa o mai mese a me nga ko fa ngo o sa wa ele ko nga ele sa sin me ya mangu ke kango e fa makala au ili ya a foi la ngal me nga pe lo kon fa ya kunga awa o bu os fa ko fa mo ko ko kali ko mo ya e si de la kan o ma makala ngomar ko in ke lo si me ko pole ngai lu po ka o lo ko mai mo mai me ku ai o me ko nga ngo ko se ka u pe nga sa u pe ya ya la ko ku fe sili mai ya la ma la fa mai la ku mau al kingo ga kalo ko ga e o me kubai fa polo aka o le man nei e o fa so a ko nga o ka mau ai nga mau mai supua me se la o le singa so son ke le fu sa o aka fa ile kinga le sila me ka o fa no fa so a ko nga e ka mau ai nga ngi a fu ye se ka mau ai nga ya o le so fu nga lu e fa mo ye Siala nga mere fa nung kinga. Kelo si me o mawo. Pero kako po kala me man sunga fe ngi ba sung kinga. Or kaling mai ele kangua. Ya la pasi mai sunga ko nga. Ilo mai wala kangu la ko nga. Le mai fa nga. O le mela nga o me siding o fa ngongwa. Awa sko inga e kaling ia. Ia nga pasi de si ba makala ngomar ko inga fa me nga pasi de si ako nga. Or kele or kaling ni nga ano mo oi. Alelo ke sama vesi sorry o mo kwai le lo la po fele ka nguma e ka linga ka won mene yicho al ka wor fa so ko nga o le ongo sa ia e fa ali sila me nga ka ma wole amakanga no so fanga ko nga e mane so fanga ko sian amakame le wili vai le wili amakame le wili ale wila ke le pa o le wila lo fingela le kai o ke lo li o le fia kama ai o le ila ko armanga sanga ama kama sikama ibila fa apela po pa ya nga wa ko mo se sibila mo le sibila la po aku pa si sile ka vale ka vale ai fa ka wa le afu ko nga ai o le la ngi ai awa o markeming ile ya se ka vale le sile ngo fo lu mo computer o le si me pata o ma o tu lo fatano fai ale fa ata o ta vale il mel il tupela mo wa ele san ti nga ngal lima fe mo a nga ngel ka vale sfuru
O le mea ua mo ua whaasoa me le ku. O le ala kau whekuunga ia whai kō se lau. Le a kō se lau le si pupu ava le iei. Wha pupu ava. Maua le whase lau pepa. Whase lau pepa. Ui kia whaafe. Fua la iei a whai e fia se lau pupu ava ia. Vai ka iwha. O le fia vui ngā koe kodua whemang. O le ngomi. O luka ngau ai wha au o se food. Nga a kasa wa whai laka lua. Ia wakakalangoa fo i le a whemang kupu. Au le siaso whai le si lua. Ia kalangoa i le si a whemang kupu. Whea koe i fo. Kakalangoa i fo i wa kusaka ue rengi pue av. Ok le lo pa mi ke ngofo umi e lumole. Au le anu. Wa le wa tolu ni te usanga o lua whai ama se maule me o le. A foi langa ngofo i peru mal computer. Ele le umenga ola. O kawa, o soi fuanga lui. O kawa nga i o soi fuanga lui. Ia ma ia mawale o nga sini. Pe wala me le ma wasunga ko nga. O le o nga mai lesi. Sa ro fa nga me le. O nga kawa le mai. O le sia la mesi. O le lo fa le ainga. O le sa tau ma u pe sa i mo le no ya lui fa. Yo, kau wa ma kala ngon ka walu le opiki. Ya, ai pe fo ala so so ngele fa nga ko nga sunga le fia. Wa au kuso. Nunca ma ai ngale ya la sa. War ke mingi wala ima se ka ngale si denga le ima se kupel ka ngale si denga le opiki. Ale ai ma war kupi. Ya, al mesi o ma fuka nga mai. Ora si la me ka we la fa ngol fa so ko nga. O le lok. O wal minga nga we mai le ka vale. Fia moska male wai ma maure la ku isa maka ko lo ku. Ya. Le silengo foi ko for sa ai lo. Aka wanga ia nga wifi. Ia marka ko ngo lo. Ia me sili ngam ka o me sili fa fkai. Ia nga. Nga mo la ku. Tu planta lo. Rangka lo. Sili nga mo ka. Ai me sa ore ki ro ma ko nga ai ma sunga fengi. Malissima. Ulangi ko sa we ko ya lu ya ko nga. Te fisa o mai apa. Yoi. Ang foi le me fainka. Umar ko nga ama yo, ilo ka us ko nga ama sunga fe ya Martin. Ile ila se mela walu ya Martin. Sawi or ko nga ama ko nga. Ile ko nga ama fo Martin. Ile ya la se mela ma ima welo kai. Ya. Na bale me ka wo mo ka. Tong ka. Yoi. Fa aftai le sunga ya Togaga'e. Iakopo le fio anga samata. Ia mo le whaasoa mata ngofi. Ma le tufa, ia mo tupulanga talavu marso i fua ngā lului. Whaaftai le tamau ainga o whaasoa, ia awa tātou pokalame. E tāua. Awa o le fili ale o tupulanga talavu. O le whaavaivai ngofi. Pe lava on tau whai atu tātou pokalame. Ia o le valava ona tōru tātou mtu palapala ele atua. Ino wanga sala o tātou urua i tangata. O le tātou tofi, ai maleafu. A tātou me ai lono winga. A ele ngalui, ma o ngalui. Ia ele mafai ona tau sami pe talialo tatu ainga. Ia ame se fo se manuia la nga iluma nai. Fa aftai fa lo fa to anga mo me alofa. Pe on tau oina la fa yati nai. Tatu pa anga nga le la ngo ina ne po kalam fa tasi mal tanga lu ngo fa to anga mafai nga faiva. Fa aftai la nga le fa yo no a minatu ne po kalami. Ia mo le mai manga le tu. Mo se fa po ponga na va yaso. Ia manu terina le fiafi. Wa lu ka ti fa mo me. Tau kau la pepe uma pupu ava ya o sole le kaloke o ngā me kere ro.